Si Claude Tapo. Abe-abe tapong manalangin. Oratio imperata. O mapamakalulu ang pumapagmakaluno sa ipami. Aminan mi loring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keko. Ban manakit kapatawaran ng pombye. Lalapit kami keko kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko yung kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni keko yung baligdan mo kaming mipnong lugod, at iatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo laring taong may tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat kim pangakalat no. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi loring sablang lilingap karing mi salunan. Bang makasuyulaw karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding saririlo, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi loretang miyawa no, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong lob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nune bagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayo at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan, Luklok Tapo, Maya payabak po kaya katamungan, yabi atala po kaya katamong panalangin kaniting miso, ding kapasalamatan ayayampang dari, Mr. and Mrs. Pablo Landayan, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Remio Mercado and family, Roger Arceo and family, Mar Juan and family, Chito Careon and family, Carmelita Manyo, Rose Ann Malyari. Manalangin tamo naman po para king malagwang kapaldanan di Pablo Landayan, Winston Chan, Dr. Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaise Sampang, Baby Pantig, Zaina Lorin Hope Matito, Marie Lali, Renato Punsalan, Father Larry Miranda, Lolita Pineda Mayargas, Architect Ted Narciso, Edgardo Anastasio, Ernesto De Leon, Pedro Trinidad Jr., Yabiatala po para king kapagnasandari, Pablo Landayan, Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Ino Soriano, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Hazel Fernando, Melo and Zarina Briones,
Jade Riley Lopena, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi. Ban pagkalubananong grasya ning Ginoo king karelang ganakag king kakatamong donors para king Fiesta 2023. Mr. Peter Mercado, Raul and Susie Ronquillo of St. Francis, Printing Press, Lourdes number 2, Punzalan, Cartes Siblings, Yoli Pineda, Felicitas Bagang and family, Vicky Macapagal, Eloisa Peña Pranda, Maria Lourdes Pineda, Graciela Mortel and family. Ban ang tabayano ano ning ginuding kaya katamong donors para kimbula ning January, Ella Gomez, Pasing Samya, Eufrosina Duya Yumol, Barbara Dimal Malyari. Yabe tala po king kaya katamong pangadi, din kaya katamo pong mayang ubye, Maria Luz Ginto, Javier Pineda, Gabriel Enfe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Soriano, Sarmiento, Ligaya Arceo, Christopher Careon, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalong, Ricardo Lising Sr., Eufrosina Lising, Marilyn Leharde, Felicidad Bondok, Erlinda Juan, Benamin Aquino Sr., Teresa Espinosa, Maria Esusa Malang, Lorenza Maure, Melquides Maure, Milania Agustin, Agapita Yolong, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Erminio Carewon, Maria Carewon, Kambedaring Maldang Kaladwa, Kimpulgatorio. Talakad tapo.
King lagyo ning impampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo ing lugod ning Dios. Ating pamakiagom ning banal na Espiritu manatili kay kayugan. At kekan timorin. At syuta mo po king katlo ng Domingo ning karaniwan a panahon. Isadyata lang kaya katang sarili king pamakyabe kaniting misa, kapaminatanan ning pamanyisi tamo, karing kaya katamong kasalanan. Iyag kastang miyag nanagnan ing kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kumbina, King pamisip, pamangamano, ang pamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Uli nito'y panigapo ko kang nuwan na Mariang Kapilanman Viren, karing sablang anghelang pong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganggo. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, mamo dapot mapilit na keng agkatan ning anak mong tuki kayo,
anting tapat ng alagad. Ibuklat mo rin kaisipan mi king kayang sala, ipayabot mong pakibatan mi ing kayang lugod, at ipagkatiwala ing sarili mi kayo. Sumulong ya sana ing kayariana king balang metong kay kami, at king mabilugayato, ban king mitmong kapanayan, panimuna na kami papunta king tulang sidyana para kay kami. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ng Isayas. Kanitang misa na panahon, may nga pakarinela ring tribu ng Sebulon at Neptali. Dapat megdalayang dangalan, ing daratang nga panahon para karelo. Manibat king Mediterraneo, papunta king Danias lagan, karing lugal at sulipat na ning Hordan. At pati na king Galileo, ang mismo panuknangan daring dayuhan. May nakit lang sulong maragul ding taong linakad king dalumdum. Menok nangan la king kakarin na madalumdum. Dapot ngeni ing sala sa silagya karelangan. Maragula tulay pigkalub mo karela o gino. Meging maligayang biera king uli mo. Matulala king maya padepat mo karela. Anti mo yung tulada ring tao na yung titipunan ding pibandyan na asam-samda. Uling paud king batal da kay kayang leko, at patining tambayok king karelang pago. Ikaw ginuing sinambut king bansa, ame nalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mo lan timoing pamanyambut mo, karing sundalos ning Midian, kanitang milabas sa panahon. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inginuyin ka akong sulu at kaligtasan, ninumoy ka akong pitakutan. King panganib inginuyin ngatan ako, ninumoy pitakutan ko. Metong mong bagay nga aduan ko king Ginoo, at metong mo yung kanakong kapagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalaning kayang kayapan, at kamtan kayang kausukan.
Itiying paniwala ko, takman ko yung kaya paning Ginoo, keting labwad da ring tao. Manalig ka king Ginoo, emo pa'y naning loob mo at katatakot. Manalig ka king Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat ning Apostol San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, awsan dako kapanandaman, king lagyuning ginutang Heso Kristo. Mi kakasundo kayo, ikayong sabla, king kaya kayong pisasabyan, ban mi kaating pamigsagsagan kaya kayo. Misasan metong kayo, king pamisip, at parasan. Kapatad, abalitan ko, king kapamilatan daring mapila ng tawan Chloe, king mipapatay kayo kano. Ing buri kong sabihan niya iti, ing metong kaya kayo sa sabiana, ako kang Pablo ko, nga naman ning metong, ako kang Apolos ko, nga na ning aliwa, ako kang Pedro ko, nga na panig metong, ako kang Kristo ko. Mga pirake newari i Kristo, i Pablo yawari ing mipako king krus, king ulio, may binyag kayo wari king lagyo ng Pablo, naku tinubod Kristo, ban maminyag, nune ipanaral ke ing mayap abalita, at ipanaral ke ing epa magsalitang manalumpakan king kabyas ng tao, ban ing kamatayan ng Kristo king krus, mipayalan kabaldugan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Jesus, penaral ning maya pabalita, tungkol king pamag-ari ning Diyos, pepakayapa nala na maring tao, king miyaya liwarang sakit at kapanandaman. Ingin manatili kaya kayo, At kekan timurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Kabod balita ng Yesus king Iwan, sinukul de, may koyang papunta Galilea, may natili Nazaret, nunemintayat menuknangan Capernaum. In Capernaum,
metong iyang balen king bebe ning dagat-dagatan ning Genesaret, king teritoryo ning Zebulon at Neftali, ban matupad itang ula ning propeta Isayas. Labwad ng Zebulon, labwad ng Neftali, bandaking dayat malat, kangat baning Hordan, Galilea daring pagano, ing balen ang makalugmok king karalumduman, manakit yang maragul asala, karingatyo king lilong ning kamatayan, ing meto nga sulu sunlagyo. Manibat na kanita, megumpisayang menaral Jesus, anti kanini ing sasabyana, sisyenyulat painggulutan din kaya kayong kasalanan, uling ing pamagari ning Diyos, malapit na kaya kayo. King pamaglakad ng Jesus, king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na laring mikapatad a magliligo, Simon Ameyaus Pedro, at Andres a kapatad na. Mibabaldog lang lambat king dagat-dagatan, nga nakarela. Tara, tuki kayo kanako, at gawanda kayong magliligo karing tao. Kanita mo rin, likwanda la ring karelang lambat, at tinukila kayo. Sinulong na pa ing kayang pamaglakad at ikit na laring adwapang mikapatad ay anak ng Zebedeo, Santiago at Juan, at tilo king karelang bangka, kaya bere itatara. Sa sadyadala ring karelang lambat, inaus na lanaman deti, kanita mo rin, likwande ing bangka at itatara, at tinukila kang Jesus. Leganas na ning pintalan Jesus ing mabiluga Galilea, tinuruya karing karelang sinagoga, at penaral na ing maya pabalita tungkol king pamagari ning Diyos. Pepakayap na lanaman ding tao, king miyaya liwarang sakit at kapanamdaman. Iting mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya payabak kaya kayungan po. Den kaya nakana professionals ngeni, balang sumulong king karelang karir, miyaya liwala luluban obra. Neng minsan at lulang bulan, lumipat lang aliwang obra, o kaya anam a bulan, aliwa ing obra handa. In the process, miraragdag iyo listahan itang karelang curriculum vitae. Metong yang masanting career move, mika dakal kang karanasan, ban kanito, maging qualified ko, misane ko, kareng miyayaliwang obra. Oning ito, karirya. Aliwaying karir, keng bokasyon. Ing bokasyon o ing karir, nung akakit me anting aus na ning apong Ginoo masanting iya. Nung aus sana ka anting manager, o kaya cashier, o kaya aus sana kang ima, o kaya tatang. Masanting iyang intindihan, ing karir, anting bokasyon, o awos ning apong Ginoo. Pero minsan, maliliyari ita. Kaya binasa tamong ebanghelyo, inaos na la ning Ginoo, dening disipulos na, laben tayo. Inaos na la, tinukila. Alaman, style na pong San Mateo ni, man dinin ng detalye, San Mateo, king pamanaos na ning Ginoo, tara tuki ko kanako, naman sinabi nung nokar lamunta, sinabi na mo gawan do ko magliligo tao, nanong buri ng sabyan nita.
Alalaman detalye nung nanuing asahan na ning Ginoo keng pamanuki kayo. Alalaman pagpirma na kontrata. Po, alayaman sinabing requirements. Dapat amano na ning Ginoo, tara, tugi ko kanako. Kakadwa, dening inaus, no? Likwande, ing gagawan daw. Metong yang kondisyon ito, king pamanuki king Ginoo, pero, balo tamo rening disipulos, edo agad-agad likwandeng pamilyada. Eda agad-agad likwan ing obrada. Ing titimid ng San Mateo, king pamanaus karelo, yapin ini. Ing mamaus, yapin ing Ginong Jesus. Aliwa ing requirements king pangadisipulo. Aliwa ing kabyasnana ning disipulo. Aliwa ing talakad na ning lipunan ning disipulo. Nune, ing emphasize ng San Mateo, Jesus yang mamaus. Kakadwa, anya alayang din binye detalye San Mateo, tara tuki ko kanako, bala mo period, likwandala. Ing burinang itimid San Mateo, panawune ning Ginoo, ing kayang pamagluwal king publiko, ing kayang ausan ng public ministry. Nga na ning ebanghelyo, kabud balita ng Jesus king iwan sinukul de, mekoya papunta Galilea. Bala mo senyas siya ito, yarine ing papil ng sanuan, ngini lumwalya ing Ginoo. At ing mumunang gewa, no? Minaw siyang alagad, no? At turwana no ring alagad ng areni, king iya ing tukyan, no? Alang nino paman. Alang nino paman. Anyapin ining kadwang pamamasa, San Pablo, penaral ning maya pabalita, may nalakadyang miyaya liwang komunidad. Thessalonica, Galacia, Filipo, Roma, king Corinto. Ining binasa tamong kadwang ebanghelyo, iba't siya king sulat na karing tao Corinto. At panyabiyana nung San Pablo, ining komunidad na king Corinto. In Corinto po medyo progresibo yung business district, uling lele yung dagat. Ating para kang Apollo, ating para kang Pedro, ating aliwake kayo tutukyan di Pablo, ot mipit-napit na kayong makanyan nga na, ot kanya-kanya kayong tutukyan. Metong yamo dapat ing kakatamong tutukyan, ing Ginong Jesucristo. At nga ng San Pablo, ing Kristyanismo, yapi ni Kristo. Aliway Apollo, aliway Pedro, aliwaring disipulos, aliwaring apostoles. Deng apostoles, mekolo, king Israel, kinalatla, metong yamuing penaral do, ing Ginong Jesucristo, iya ing maya pabalita. Pero, as nang kalwat bayo da panag-aralan ito. As nang kalwat bayo mitanam karela, king Jesus, yang tutukyan da, yang panaral da. Bala mo po nga ng San Pablo, ing pamanuki king Ginoo, ing pamanaral tungkol king Ginoo, iya tungkol king manaral, nunet tungkol yaketang ipanaral, ayapin ing Ginong Jesucristo. Anyapin ing religious leader, dapat mitalakad fans club. Ing religious leadership, metong yaparasan. Ing kasalpantayanan, metong yaparasan.
ing pamanyuyo, king pisamban at kening shrine, metong yaparasan, ing milapit tamo kang Kristo. Tukyan tayo ing Kristo. Ing mumuna ng diling papel ning birhen, yapin ing ilapit na katamo king kayang anak. E nasasabihan ning birhen, samban nyo ko, tukyan nyo ko, hali. Munta ko king anak ko. That is religious leadership. Pari ka man, obispo ka man, papa ka man, EMDC ka man, lekom ka man, choir ka man, metong yaing papil tamo. Lumapit king Ginoo, tukyen niyang Ginoo, ilapit laring aliwa king Ginoong Yesus. Religious leadership is not about technique. It's not about management. Ala pong kwenta yung pagawa ta Kenny, nung eta mo mangadi at milapit king Ginoo. Gagawan tala mo rin uling maulagay ing atmosphere neng sasambata mo, neng mga dita mo. Pero nung ing finokosyo karening grill sa reni at aliwa king Ginoo, you are in the wrong place. Maulagay ang atmosphere. Nung ating mete, eta naman patigtig masayang music ne po. Nung itang aga nakataya, ing mete. Pero nung patigtig ka music ating living, at ing focus mo ketayang music, at aliway itang mete, o kaya mag-birthday, happy birthday, ing finocus mo ing kantang happy birthday, at eme man ginrit ing mag-birthday, alaka ke lugal. Makanyan mo naman, keng pamaglub tamo keng pisamban, mititipon tamo keni, buritayang tukyan ing Ginoo. Inawas na katamo para tukyan niya. At nung tukyan niya ing Ginoo, lawen niya gagawan ing Ginoo. Lawen niya sasabyan ing Ginoo. At atyo keng ebanghelyo ngeni ita. Ing sentro na ning penaral na ning Ginoo. At eya po kakalingwan ini. O ini, sisyan yulat pahinggulutan din kaya kayong kasalanan, uling ing pamagari ning Diyos, malapit ne kaya kayo. Ing pamag-ari na ning Diyos, ing pangabalanan, mumuna ng diling misyon ning ginutamong Yesu Kristo, ing kayariana ning Diyos. O iting tuturuna. At mintaya, nga na ning Ebanghelyo, mintaya, kareng miyaya liwang sinagoga, lugal, linibutya, parala na ning Ginoo. Pengalat ni ing maya pabalita. E may natili keng metong alugal. May koya Nazaret, maulagay po yan ing lamanan ning panaral, no karin niya may naral, linibot siya kareng sinagoga, no karin niya may nuknangan, may koya Nazaret, mintaya Kapernaum, ninureng at yuking Kapernaum, alila Hudyo, pagano la, lingunan ala retang alang lilingun karela, at nanong parala, o nanong disposisyon, king kayang pamanaral, nga ng Isayas, ing balen ang makalugmok king karolumduman, manakit yang maragul asala. Karing at king lilong ning kamantayan, ing metong asulu sunlagya. Ing Ginoong Yesus, king pamanaral king biena, minyeyang sala. Karing aliwa. Ali dalumdum, ali pamipit-napit na, ali kaymutan, ali karokan, nune sala. Kareng taong magdudo, kareng taong ating kasalpantayanan, iyaing sulu, bahan kanita, sulag, king kaya katamong biye, nung nano yung tuto,
nung nino yung tutukyan tamo. So ipanalangin tamo po kaniting misa. Metong yaing tutukyan tamo. Metong yaing apusan tamo. Yung Ginong Jesucristo. Nung buri tayang tukyan, pakibalwan taya paralan. O ining paralana, manaral, manulo, babiesala. O iting paralana. Nung buri tayang tukyan ing Ginoo, pakiramdaman tayo ing sasabyana, ing amano na. Ban kanita, lakwas tamong bilapit kaya. Kuntoro, akikilala tayo, nung lalo ming akikilala ing meto nga tao, mas aluluguran me. Kilalanan tayo, Jesus, at tutukyan tam. Kilalanan tayo, Jesus, amamaus kay katamo. Ban kanito, maging kaluguran tayo. Maging malapit tamo puso kaya. Aliwa, yung sariling ligaya, yung sariling achievement, aliwa, yung sariling kapakanan, yang yuyuna, neng tutukyan niya ing Ginoo. Nune, iya, ing mumuno, ing amano no, ing gagawa no, ing burino, kaya katam. Dening disipulos ay naus ng mumunay Simon, y Andres, Santiago at Juan, ede agad-agad ikwa. Ing punto na ning pamanyuyo ang popang pamanukiking Ginoo. Pero, mi babatalang bayan de ing Ginoo, hanggang ikwara at tanam da keng puso da, ing sentro na ning biyeda, yapin ing Ginoo. Ipanalangin tamong maging sentro ning biyeta mo, yapin ing Ginoo at alang aliwa pa. Talakad kayo, ipasyag tayo kay katamong kasalpantayanan. Itamongan, Sasalpantaya ko, king Diyos, ipanglubos mayupaya, nilalang kimbanwa at yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay espiritu, may bayit kang Juan Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus mete at may kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpanglubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong menga mate, sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biyala nangga. Amen. Manalangin taking Diyos, magnasang akilalan ni ning balang metong, at nga tamong manalangin, Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ulitan tayo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Bandin sa blang tao, maging alagad nung Jesus aginuta mo. Ban mi kakamalayan lang ing Diyos kaya bere, ang aking kapupusaning panahon, manalangin taking Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ban maging sapat kaya katamo, ing tunggenda katamong anti ing Ginoo, mi bebe at mate kalupa na, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ban tanggapan tamong ibat king Ginoo ing tetagan misakwil king sabla nung kailangan. Ban atok yan tayo king dala ning ganap abye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Banding alagad ng Jesus, magtamasala king sawop at inspirasyon ning metong at akilala ing ela magdilidili, potang magobrala, para king panyulong ning kayarian, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ban ayat at tamo, king kapayapan king balang metong,
at ba nakilala ring tunay king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ginong Diyos, pagkabalitan ming parehong masigasig manalangin para king kasalangmit kakaluguran, mananunasan ang ikami ating kabilugan mong iglesia, maging ing sabla-sabla, maging ing sabla-sablayo, karing gana-gana. Ban akilala ka, kang Yesu Kristo ang ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya kayot ka na akong daon matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan e saning ginuitin daon karinggamat mo, kingi kapuryan po ni kaligayan ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banala kapulungan. Oy paming miglalang tanggapan mo reting kekeng ayin, ipaintulot mong papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At keka antimuri, yat nayoring pusoyo, makayat na nalaking Ginoo. pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alangang gat lubos mayupaya, king kekang lugod binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kekang karangalan,
Hagiang gilutan da ka paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik ke lubkeko. Ulinito, ing kaluguran mong anak, meging tawi ang kalupa mi, banating kalupa ming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapaminatano, ring anghel ning banwo, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyambo, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misuge saing siwala mi king karelo, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanto. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape at pepasalamat siya keko, piraso ni, at binyene ka rin kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiying kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuha ni kalis, pasibayo yung pepasalamat keko, at binyene yung kalis ka rin kayong disipulos nga tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, itiying kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubo para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kiniangin ni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, darawon mi akeka iting tinapi ning die at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamo mo, king ikaming ansanang misulusulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Gandakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kamben ng Francisco ing kay kaming Papo, at Florentino ing kay kaming Obispo,
at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanga. Ban kaya biyan ng Mariang Birheno duning Diyos, kaya biyan ng San Jose kayang esposo, kaya biyan ring apostol at ting sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiye at magari
manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ing ginumantabe sa kapilan man ke kayo. At kekaan timurin. Ipakit tamo ngeni, ing mikakametong tamo king kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalako king kasalanan ng yatu, mapalad na rin mayayaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap keko, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko, dapat paulina ni ngening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong kay lubusan ning sarili ko keko, emo pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, lubos mo payang ipa, manano na sanang ing bayong biye, pigkalub mo kaya kami, pasulungan na ing lugod mi, at papanatilyan na kami sana king tula ning kayarian mo. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. luglukay po sa gulit. Ngayon mo pong magpiesta ka rin kumag-announce balang Domingo, bangalita dinanda kayong update kaya kaya katamong gagawan. O ining budget tamo, may presentane makatatlong beses ata. 1.2 yung kaya katamong budget. Then mag-donate so far, then ipo, mag-pledge. Panupaya daret ang tauling mag-donate, ela may banggit nandin keng intention panalangin talaring mag-donate ng para keng piyesta tamo. So far po, deng pledges at linob 396,000. At deng katamong mag-donate in kind, 18,000 pieces lapong delada napon. Deng katamong stampita, rosaryo, ang po pang hostya, ang po pang assorted goods, ang po pang candies, ay pamye, o yabe kareng pamye, tamo kareng pamilya. O rin po rin stampita, deng ostya, ang po paretang assorted goods, yabe, tamo kareng pamye, kareng pamilya. Yung kailangan tamo pang pera is 812,880, anyapin Oreni na po rin ginastos tamo, may salino ang deni. Pati rin laro, may grocery no po napon, mintala ka rin talagang mag-supply. So, 468 ing may gastos. Oreni na po rin kakatamong malating battles, deng laro, deng kandila, deng rosaryo, ang po pang sash. Po. Ongoing po ing repacking. Deng gagawa po rin may aliwang organisasyon. O rin po rin mayaring pare-distribute namo atin lang slampita, rosaryo, ang po pang laro. Ipamiyeta mo ka rin simba, keng nobena ang po pa keng piyesta mismo. May damtamo pong 600,000 bang kanita salita laretang groceries, ang paparetang laro, kailangan tao pa mo. O ini po ing may gastos so far, karetang indamtamong 600,000, 578,000 po ing ginastos. Ing tema na po ni kakatamong nobena, Piesta po paking La Concordia. Yapin ini, Birhen ning Lourdes, induning pakalulu, kapal dananding masakit. Ayang pangadyan tamo balang misa. Po. So dinandeng yusplikada ring magmisa ining tema nga ini, para laki karela o ining tema. At may kadidugtong de kareng apparitions na ning Birhen ning Lourdes, ing karelang homilya. Kaya ba't po yung schedule tamo, February 2 to 10, 5:30 ing novena prayers, kaya ba't nanita ing misa. Cancel dia po yung misa kayong February 4, first Saturday, itang abak, ditang aduang misa kayong abak. Di nan tayang pansining kaya katamong pamagnovena, pamagsadya king piyesta. Kaya ba't itang February 5, ining Domingong alas 8 ating misa. At kay ba't itanggat pa na po na misang Domingo, alas 6 yo, imbis na 5:30. Uling makapalubya pa keng nobena at keng siyamayaldo, pamagsadya keng piyesta. At oren ni pureng magmisa para keng February 2 hanggang February 10, alas 6 ning bengi. Maka live stream la pureng kay katamong misang nobena at deng siya mamisa kayang kapiestan mismo. Pero simba kayo po, kayuli yun na mo ka rin yung lalawen detang siya mamisa.
hanggang bisa kayo. Gat pa na po na misa o rene, kay batatin tamong prosesyon maglakad, then pong St. Nicholas Academy Drum and Lyre, estudyante, eskwela tamo, king Archdiocese ilang tuki, king prosesyon at tigtig. Itang kapiestan mismo, ating pamaglanya, ang pamamendisyon sas, kay bating balak misa. Kaya pong February 3, kaya kabit Kenny, February 3, 7 a.m. to 11 a.m. yung medical mission. Po. So, manibatla ka rin parokya, ding may nyawad kaming listahan para lada keti, ang papareng walk-in. Kay bada pong may check-up, midinan panulo, muntala keni, para kayong dita kakatekesis at pamaglanya kareng masakit. Po. At luya pong pating buong abakya po ita, 7 to 11. Kay bat na ning piyesta, itang Domingo deng regular mass tamong 8, ang popang 5:30, maganap lang. Itang La Concordia po keng February 18, paninayin tayong circular letter na ning Arsobispo, kumbirano rin ganang skwelang Katoliko king Mabilugay Archdiocese, ang papareng Marian organizations king Balang Parokya. So medyo dakal-dakal na po rin asahan tamong painuman danum kanita, ang papangakayabe. Keraklan kaya na kanila. Ita nga says misa cancel dia po. Kaya po si Claude kayo para king panalangin king Birhen ng Lourdes. Panalangin king Birhen ng Lourdes, itamungan, o kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatulang karing maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit kaking groto karin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuaryo, ibat ka rin payabot mula din kekang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inyalalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalup ko kay adwanan, anting kapasalamatan karing sawok mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban misa na yaldo makapakirake ko, king kekang ligaya. Amen. Amen. Ipami at kaban wami sambanya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. King kakanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldongeni. Amponing patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka. Ating pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul, King Tokso, nunay kabos, King Marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mina. Amen. Ligaya king ipat, king anak at king banal na Espiritu, Timoy sa dyaran ligaya, iba't king kamumulan, ngayon kapilan man, manggaman king alananga. Amen.
ing ginumanatili kaya kayo. at kaya kaan timuri. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuwing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.